Is omíróda ectar hís ag an trá, feictar éon clocha isce agus go leor eile. Is mise Colm agus Inniu bémas ag fiosrú Gruánach. Tá mud an seo ag trán dólín. Cé go gceapainn rions bhá daoine gur bheith dólín an focail ar Carol nó Gruánach ní he. Anam níl trán dólín a níon focail gólín a dhéanann an cur síos ar físa farraige nó barna cósa. Is an bhirrte mara é Gruánach a bhfuil cúnaíad sa bharraige. Tá sé dinta as calcium carbonate agus a sús le 6,000 spísis difriúla de ar dán. Fiú go mraíonn Gruánach ar nó plandas an uisce, is ana bhí beo atá an mar go leibríonn rions organáidí difriúla le chéile go aon am amháin. Is iad na polypaí a bhíonn sa gobar le chéile. Anseo ar thrán dólín tá nearras gruánaí le feiceáil an agus níl mór an gáine. An fáil le sin a gúil scéir gruánaí i leor chuan an idmhór agus is ó sin a thagann an Gruánach seo leog. An cinál Gruánach atá anseo ná méarla. Tá sin solas na gréine ón méarla le fást. Agus ní ásanse ach an uiscí atá sách éadán ó 10 go 10 méadar. Tá an Gruánach seo básaí agus catar hís ag an trá. Bhí an méarla sách cruúir do chosa mar go grúnse, ní mórghat spéide bróga bheith ort agus túisiúlaid. Is féidir leat Gruánach a úsáilt chun rions rudaí difriúla a dhéanamh, dul an daoine rudaí deasa crochaíocha leis. Is féidir seódra a dhéanamh leis fiú. Measú cad eile bhuaís me hís ag an trá.